La TT Isla de Man es más que una carrera de motocicletas. Es un desafío legendario en una de las islas más peligrosas para los pilotos. Su primera edición fue en 1907, en el circuito de 60.7 kilómetros, que no es un trazado cerrado, sino una carretera pública cortada al tráfico. Con más de 200 curvas, baches, bordillos, farolas y zonas donde los pilotos pueden caer al mar, es una prueba implacable de habilidad y coraje. Los pilotos alcanzan velocidades superiores a los 330 kilómetros por hora, danzando con sus máquinas a escasos milímetros del suelo, enfrentando cada curva como si miraran de frente al más allá. El formato contrarreloj del Tourist Trophy añade otra capa de desafío, ya que los pilotos compiten contra el reloj en lugar de enfrentarse directamente entre ellos. Esto, junto con las condiciones del circuito, ha cobrado un alto precio en vidas humanas. Más de 260 pilotos han perdido la vida en los más de 100 años de historia de la isla. A pesar de su peligrosidad, los mejores pilotos del mundo siguen regresando, atraídos por la posibilidad de alcanzar la gloria en esta competencia que desafía los límites.